Azul fell-awen, tikli i tlelli n Yiqbayliyen. 800 kilumitren ma drus deg 26 wussan s Yiqbayliyen, Muḥemmed Saɛid, Nassim Mebarki, Amnay, Lunas Fettis, kkren i tigawt-agi, ad lḥun, ad lḥun i lmend n tlelli. 26 wussan ad ten-yawin si Brest, di tama n Bretagne, di Fransa, alamma Genève, di tmurt n Swis. Bdan-d tura 17 ussan aya. Di 2 di ctember i d-bdan, atan leḥḥun deg ubrid-nsen ɣer Genève. Ma yella kullec yelḥa akken iwata, ad awḍen ass n 27 di ctember, anda ara yili dinna usegrew neɣ rassemblement meqqren, dinna ad t-id-nemlalen dinna di Genève, i wakken ad fken tabrat i wigad i yellan i yesselḥayen tasqamut n izerfan n umdan tageɣlant di Genève, neɣ tuddsa n Yeɣlanen Yedduklen, les instances internationales des Nations Unies, bac akken ad nẓer ugar ɣef annect-agi. Atan ad ilin d inebgawen n tezgit-agi sya u sya, daɣen ad ilin sin inebgawen nniḍen, wigad i yellan daɣen deffir usuddes n tigawt-agi, ladɣa Ḥamid Ɣrab, netta s yisem-is win i yellan akkaki d le coordinateur du collectif et d aselway daɣen n tiddukla umi qqaren Mutualité des Amis de la Kabylie du Nord de la France, akken daɣen ad yili deg-neɣ si Genève ameddakel-nneɣ Augustin Imerzugen si Genève, netta i yellan deffir usuddes n usegrew n la rassemblement di la Suisse, di Genève. Ihi, yiwen deffir wayeḍ, ad sen-iniɣ azul fell-awen, ad bduɣ ahat si Lunas Fettis, ma iniɣ azul fell-ak a Lunis. Azul fell-ak a Dda Racid, azul akk i wid i ɣ-d-isellen. Tanemmirt-ik ɣef tinubga-agi-ni. Lunis Fettis, daɣen ad yili akked Nassim Mebarki i yellan di tikli-agi, ma iniɣ Nassim, azul fell-ak. Azul fell-ak a Dda Racid, azul fell-awen merra. Wis kraḍ, Amnay, ma iniɣ azul fell-ak. Azul fell-awen, azul, tanemmirt ɣef tinubga, ad d-iniɣ tanemmirt-nwen. Muḥemmed Saɛid Idri, ma iniɣ azul fell-ak. Azul, azul fell-awen, azul gma Racid, azul wid akk i d-ismeḥsisen, tanemmirt-nwen. Tanemmirt ɣef tinubga-agi, tanemmirt. Nekkini si tama-inu, d-iniɣ tanemmirt-nwen, acku mačči d kra, aṭas, aṭas, 26 n wussan, d aṭas, ameɛna bɣiɣ ma llan wiyaḍ akka i yellan deffir usuddes n tigawt-agi i imeqqren, ahat ur d-yettili ara wacu-agi d ayen isehlen, gar-asen Ḥamid Ɣrab, Ḥamid Ɣrab, netta si Lille. Lille, netta akka i d-nniɣ, le coordinateur du collectif, d aselway n tiddukla Mutualité des Amis de la Kabylie du Nord de la France, ma iniɣ azul fell-ak a Ḥamid. Azul a Dda Racid, azul merra i warrac-nneɣ, i les courageux-nneɣ. Tanemmirt, tanemmirt a Dda Racid, tanemmirt, i azul-ik akk wid i d-yettferriǧen i TQ5. Tban, ilaq ur teḥṣum d akken aql-aɣ deg yiḍ, ɣur-sen deg yiḍ, ulac tama aṭas, atan d les tentes, les moyens de bord, akken qqaren s tefransist, donc ad ɣ-tessurfem ma yella twalam-d ulac acṭaḥ la qualité d'image, atnan di les tentes, xuṣ tafat, maɛlic. Ma d aneggaru, Augustin Imerzugen, netta si Genève, ad s-iniɣ, Augustin, azul fell-ak. Dda Racid, azul fell-ak, tanemmirt ɣef tinubga. Amek ad tt-id-nebdu? Ahat seg wigad i teɛna temsalt, Lunas, Nassim neɣ Muḥemmed, yiwen seg-wen ad iṭṭef ameslay, ad d-ini amek i wen-d-tusa tekti ad telḥum. Anwa deg-wen yaẓen asalu akken i wen-yehwa? Nassim, Lunas neɣ Muḥemmed Saɛid? Ad bduɣ ma yehwa-yak, a Dda Racid, azul fell-awen. Donc voilà, donc tikti-agi tusa-d, mačči d tikti en fait, ma yehwa-yak, en fait, d asḥassef i nesḥassef ɣef wayen iḍerrun di tmurt n Leqbayel, ɣef atmaten-nneɣ yettwaḥbasen di lbaṭel, ama d atmaten-nneɣ neɣ d yessetma-tneɣ yettwaḥebsen di tmurt n Leqbayel, di lbaṭel. Voilà, ɣef wayen iḍerrun akk actuellement, voilà, tamhersa n Lezzayer ixeddmen axeṣṣar deg watmaten-nneɣ, ama d yessetma-tneɣ, donc kksen lḥerma ɣef tudrin, kksen lḥerma ɣef twaculin, kksen lḥerma ɣef tmurt merra. Donc voilà, donc nettqellib dagi tiktiwin akken amek akka, amek ara nexdem, en fait, qu'on va bouger, au moins nekkni s la diaspora i yellan dagi, parce que twalaḍ, Dda Racid, di tmurt ur zmiren ara ad d-mmeslayen watmaten-nneɣ. ur zmiren ara ama ad rassembler, neɣ ad mmeslayen, neɣ ur sɛin ara aucune liberté ni d'expression, ni de rien du tout. Donc, nekkni yellan dagi la diaspora, di Fransa, ama di Fransa, ama anda nniḍen. Donc, nenna-d, pourquoi pas, on va pas bouger un petit peu, voilà, nekkni c'est des citoyens kabyles. Voilà, pas d'association, pas de mouvement politique, pas de parti, pas de rien du tout. Nekkni kan s Iqbayliyen, c'est des citoyens. Nenna-d, voilà, yiw ad nejmaɛet, s'il faut ad nruḥ, ad neddu ar Genève à pied, ad neddu ar Genève à pied, nruḥ ad neṭṭef, voilà, ibalṭun-nneɣ, ad nelḥut, voilà, ad nelḥut ar leǧnas yedduklen. S'il faut, voilà, ad nruḥ ad necteki ɣef wayen iḍerrun di tmurt n Leqbayel. Voilà, atan amek. Akka, tanemmirt, tanemmirt a Nassim ɣef tiririt-inek. Tura ad ɛeddiɣ ɣer wis sin, ahat ad ruḥeɣ am Lunas Afettis, uma iniɣ aseqsi-w, iwacu Brest d le point de départ-nwen, Lunas? Azul fell-ak a Dda Racid, i tikkelt nniḍen, tanemmirt-ik ɣef leɛraḍa, tanemmirt-ik ɣef tinubga. Donc, tikli tusa-d, le départ-nneɣ mačči di Brest, tusa-d exactement di Châteauneuf-du-Faou, di la place de la Résistance exactement. Syin anda i d-contactin watmaten-iw ɣef tikli-agi. S lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ad lḥuɣ di tikli-agi, i wakken ad nlibiri atmaten-nneɣ, les otages, ur ttusemman ara d imeḥbas, ameḥbus d win ixedmen kra, yetteḥbes, wigi ttḥebsen, teḥbes-iten temhersa mebla ur xdimen kra, werǧin ukiren, werǧin nɣin, werǧin xedmen ayen n dir, ttuḥebsen kan akka di lbaṭel. Donc, tettunefk-iyi-d tegnit i wakken ad lḥuɣ, ad nlibiri atmaten-agi-nneɣ, d awezɣi ad d-nini xaṭi, i wakken kan, donc, awal-iw ar dagi. Tanemmirt-ik, a Dda Racid. Tanemmirt. Tanemmirt. Ad ɛeddiɣ ɣer Muḥemmed Saɛid Idri. Aseqsi-w ɣur-k keččini a Muḥemmed Saɛid, iwakken ad ɣ-d-tiniḍ d acu-ten iɣeblan i d-temmugrem akkaki ar tura, 17 n wussan seg wasmi tebdam. Llan iɣeblan neɣ ulac? Bon, iɣeblan ur nesɛi ara, ur nesɛi ara akk uguren deg ubrid-nneɣ, nelḥa, rran-d tiɣri i watmaten iqbayliyen i ɣ-d-iṭṭfen daɣen, bien sûr, i ɣ-d-ifkan tayet. Bon, c'est-à-dire, bac ad d-ɛeddiɣ ɣer dagi, c'est-à-dire ad d-uɣal kan ar uqbel, tazwara, l'action nkumaṣa-tt-id, nettmagar-d sur les réseaux sociaux, anda l'idée nkumaṣa-d, voilà, ɣef la marche-agi. Nekkni d annect-agi i ɣ-d-ideggren, d tamhersa, d lbaṭel iɛeddan tilisa i ɣ-d-ideggren i wakken ad nbedd, ad nbedd d atmaten, d iqbayliyen, neẓra ulac aqbayli ur nwala ara lbaṭel yettsirin di tmurt-nneɣ. C'est le moment, ilaq ad nɛeddi, ad nbegges ay atmaten deg wannect-agi. Axaṭer tamhersa-agi tebna-tt ɣef uqerruy uqbayli, ad issenger aqerruy, ad issenger taqbaylit. Ilaq ay atmaten ad nemyeɛqalet kan gar-aneɣ. C'est tout, d ayagi i ɣ-d-ipusin, axaṭer tikli-agi kan mačči s wa, nekkni nezmer ad nkemmel ad nleḥḥu, ad nleḥḥu ama d asma nselḥeq ad nlibiri imeḥbas-agi, yernu awer tella mziyat-nneɣ, nettwaras-it, c'est notre, nettwaras, d tarast-nneɣ taqbaylit, ad nelḥu fell-as. Awal-iw ar dagi. Tanemmirt a Muḥemmed Saɛid. Tura ad ruḥeɣ, Amnay, efk-d ameslay-ik ihi, keččini. Nekkni d wid yettmeslayen s yisem n wid ur nesɛi ara azref i wakken ad d-kfun awal-nsen, acku akka tura atni daxel n temhersa, timhersa tizzayrit, anda i ttsufrin daxel leḥbas. Donc nekkni ayen i nexdem fell-asen mačči d ḥaǧa i s aɣ-tuɣal tejmilt, au contraire, nekkni d wid ahat i izemren ad nessaweḍ tiɣri-nsen, akken d-neqqar yal ass, nekkni d ṣṣut n wid ur nezmir ara ad suɣen. Donc nekkni ay isuɣen s yismawen-nsen. Donc tikli-agi i d-yebdan si la Bretagne ama d Genève, d tikti i d-yusan ar Yiqbayliyen i wakken ad nessaweḍ tiɣri imeḥbas-agi neɣ les otages-agi ar umaḍal, u ad ten-nessaweḍ aux instances internationales i wakken ad slen s twaɣit i ttidiren Yiqbayliyen di tmurt taqbaylit. tawaɣit ahat i s-id-ibegges udabu amhersan azzayri. Donc, ayen akka nxeddem, ulac tajmilt fell-as, d lwajeb fell-aneɣ, c'est un devoir i wakken ad nelḥu, même si ahat aṭas i k-iqqaren d ayen iṣeɛben, mais nekkni avec la volonté, la détermination i nesɛa yal ass, nezmer ad nessaweḍ, mačči kan ad nelḥu 850 les kilomètres, nezmer ad nelḥu ama d 2000 les kilomètres i wakken ad nessaweḍ tiɣri-agi i neḥbes. Tanemmirt. Tanemmirt a Mennay n At Ufella i yellan ɣer tama n Lounès Ftis, hedren di sin s yiwet n lkamira, wa ɣ-tessurfem akka i tettwalim akkaki, am nitni, am d Nassim Ibarki akked Muḥemmed atan ad ten-twali mliḥ. Tura ad ruḥeɣ s imsuddas neɣ les organisateurs, annect-agi lla-d s tallelt n sin, akka i yellan gar-aneɣ Ḥamid Ɣrab, netta d coordinateur l'action-agi. A wi yufan a Ḥamid, ad d-tiniḍ keččini, ar tura, a wi yufan ad d-tiniḍ, du point de vue couverture médiatique, walaɣ aṭas i d-ihedren ɣef temsalt-agi, ɣef tikli-agi, daɣen ad d-tiniḍ si tama keččini, wa k-iniɣ tanemmirt aṭas, tu es un parfait coordinateur, xaṭer s yis-k i tt-id-inejmaɛen akk lgrup-agi, i wakken ad nehder fell-as akka di TQ5, wi yufan ad d-tiniḍ amek i d-yella usuddes ar tura, l'organisation amek i d-tella. Di tazwara, amezwaru nekkini i d-iqesḍen d Muḥ Saɛid, i d-yusan si la Pologne, comme ma t-id-iniɣ, yusa-d aussi si lbeɛdan, yeǧǧa ccɣel-is si la Pologne, yusa-d ar temsalt-agi. U akken i lliɣ le président de l'association, je suis aussi président de la coordination n le MAK dagi. Ihḍer-iyi-d, ihḍer-aneɣ-d ɣef tikli-agi, amek i d-tebda. Tebda-d belli heddren-tt, décidin belli ilaq ad tt-xedmen, fiksin-d une date ad tt-xedmen, donc Muḥ Saɛid teɛǧeb-as l'action-agi, déplacé-d. Après, amek i tebda teqsiṭ-agi nekkni, bac nekcem-d à l'organisation, akka i d-tebda. Donc, nqesden-aɣ-d, et cetera. Nekkni nemsefham, nexdem la réunion, nemsefham deg wacu i nezmer ad ten-nɛawen, deg wacu, d acu les besoins i ḥwaǧen, d acu la logistique qu'il faut mettre en place. Nekkini, ils m'ont adopté en tant que tel, c'est pour ça semman-iyi ɣer iman-iw d coordinateur, alors que normalement nekkni nedda d ixfafen bac ad nɛawen. Donc, nesqerdec akked warrac-agi amek ad xedmen. Bdan déjà lecɣal gar-asen, déjà msefhamen, comme les médias i d-ihedren fell-asen. Nassim, je pense, Nassim i d-ixedmen leqdic-agi di la Bretagne. Et ils étaient très organisés dans leur action, amek ad telḥu et tout ça, et cetera. Nekkni, nessa-d kan bac ad nili d allen-nsen si berra, ad lhun kan di ccɣel, di tikli-nsen, wa nqabel ma yella kra sɛan un problème deg ubrid, ma sɛuben deg ubrid, amek ad ten-nḥami. Uzfir, yella Lazare Rouge daɣen qui est investi dans cette action pour, sur le côté humanitaire, ad yawi acu i ilaqen, ma yella l'hébergement, ma yella ixuṣṣen, ma yella les blessures, et cetera. Nekkni nejmeɛ toutes les compétences qui peuvent aussi les aider dans les besoins i d-ḍelben. Et bien sûr, parce que plus l'action qui di net, donc ils m'ont adopté être le coordinateur, le relais entre tout l'extérieur, parce que ils peuvent être dépassés par le succès. D acu i yessefraḥen di l'action comme tagi, c'est une action très citoyenne, teɛna-aneɣ akk, teɛna akk Iqbayliyen, teɛna-aneɣ akk nekkni, nqerrec-itt amek ara nexdem, amek ara yawin tabrat-nsen, d acu i bɣan ad xedmen di tebrat-nsen, d acu amek ara yorganizin, nɛawed sur tout le plan logistique, mais par contre, les idées, nitni kullec sɣur-sen, la matière essentielle, nitni i tt-id-yewwin. Nekkni, juste, on essaie de les mettre à l'abri et veiller à leur sécurité aussi. Et on a mis toutes les compétences, même un entraîneur de sportif qui lui donne des conseils, parce que mačči d les athlètes, hein, ur yiwen seg-sen ur yexdim ara sport, ad lḥun 800 kilomètres, mačči d ayen, d ḥaǧa aqṣer. Après, maintenant, d ayen yessefraḥen, les actions comme des citoyens qui s'organisent, aller dénoncer l'arbitraire, bubben tamsalt, qui sɣur-i, bubben le fardeau de l'injustice iḍurren i tmurt n Leqbayel. Ila akked Mass Augustin, Nemsefham amek l'accueil yilin dinna, on l'a programmé comme ça, comment ils seront accueillis pour pouvoir transmettre le courrier-nsen. Ceggɛeɣ-ak-t-id le courrier bac ad teẓreḍ le contenu-ines. Ceggɛeɣ-d akk ayen yeɛnan acu yettwaxedmen, les actions-agi. Et ben, nous, plus on rapproche à la finalité, il faut aussi les aider psychologiquement dans la gestion aussi humaine, parce que plus la coalition, et on veut que le noyau, et on gère aussi les étapes, parce que chaque étape, c'est nous de lɣaci, atan mazal wiyaḍ akka, Azga, Chanteur yusa-d ɣur-sen, llan des voyages, ttasen, ttawin-asen-d acu i ilaqen, ayen d-ḍelben, nekkni, on se met à disposition pour le fournir. Et en même temps, on les sécurise sur le chemin. Tella une voiture qui fait, ils ont planifié la voiture, ad theggin les bivouacs, ad iruḥ yiwen, ad iruḥ ad iheggi le bivouac, nitni ad lḥun, et parce que l'action-agi, d nitni l'outil, la dénonciation, d le corps-nsen, lǧessa-nsen i utilizin bac ad tili le vecteur, neɣ ad yili le message, c'est eux qui, c'est la marche-nsen, ils utilisent le corps-nsen. Ils sont l'outil, l'objet de l'action. Donc, c'est important de veiller akked-sen et les protéger. D akka ad d-nniɣ a Dda Racid. Surfet-iyi ma ɛeṭṭleɣ. Tanemmirt aṭas i d-tefkiḍ n ttfaṣil, a Ḥamid. Qbel ad nɛeddi s inebgi wis xemsa, a wi yufan nruḥ ad nẓer, ma ulac aɣilif, Augustin, un extrait kan n udegg-agi, TQ5, si tikli-agi n Muḥend Saɛid akked Lunas, akked Amnay, akked Nassim. Walit-id ad nuɣal ɣur-wen. Merci. Voilà, c'est injuste. Il y a plusieurs, il y a des intellectuels, il y a des professeurs universitaires, il y a des, c'est comme par exemple le président de la JSK, il y a plusieurs militants, voilà. Vous voyez, qui revendiquent la libération des opinions, y compris, voilà, et l'abolition de l'article 87.8. Azul fell-awen, aql-aɣ journée 8 di tikli n tlelli. Tikli n tlelli ilmend imeḥbas n tmurt taqbaylit. D abrid-nneɣ ɣer Genève, depuis la Bretagne jusqu'à Genève. Voilà, l'équipe, elle est toujours solide, elle est toujours debout. Nkemmel alma Genève. Ad wen-d-nettak kra des informations par rapport à cette marche. Donc, ssarameɣ d tin ad tezzuzrem s waṭas. Ssarameɣ daɣen ad tɛawnem tiwaculin-nwen. Ssarameɣ daɣen ad tkemmlem di l'initiative i wakken ad tseɛlem ineɣmasen, les journalistes, tikli-agi, les revendications n tikli-agi. Le collectif des citoyens kabyles i d-iheggan tikli-agi, yessaram deg-wen ad s-d-tefkem afud i wakken ad naweḍ ar wayen i nebɣa. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Vive la Kabylie. Tilelli i yimeḥbas-nneɣ, tilelli i tmurt. Donc voilà, un peu d'ambiance deg ubrid, amek i nleḥḥu. Aqeṣṣer, anecraḥ, taḍsa. Kulci yella. Kulci yella. Ala ulac ay ulac. Ala ulac ay ulac. Aḥuddu aḥunnu fell-ak a Lwennas. fell-as meskin ass-agi, tellement qerḥent iḍarren-is, mi d amdan, yugi ad iḥbes, yenna-k ur ḥebbseɣ ara. Ouais, c'est juste ad reposer ass-agi kan. C'est des claquettes. Sɛiɣ yiwet la raquette de la route kan, cwiya ça va pour certes, donc ur zmireɣ ara ad ddzeɣ, ssebba. Donc ad lḥuɣ, tzemreḍ ad d-tiniḍ, 2 heures, 3 heures, c'est juste kan ad ireposer uḍar-iw. Ad rreɣ, allez, ad changer les pneus, allez. On est, tanemmirt. Un petit mot, regarde, un tout petit mot. Toujours abrid-nneɣ, nettkemmil ad nelḥu. Akka, akka, pour revendiquer la libération, la. Iṭij ur d aɣ-yessefcal. Akka kan xaṭi. Ah, swaswa. Voilà. Ana atan nɛemlay. Tilelli i yimeḥbas-nneɣ. 14 yum tikli, tilelli i yimeḥbas-nneɣ. Tilelli i yimeḥbas. Tilelli i yimeḥbas. Tilelli i yimeḥbas. Tilelli i yimeḥbas-nneɣ. Tilelli i yimeḥbas. Tilelli i yimeḥbas. Tilelli i yimeḥbas. Tikli tettkemmil alma d Genève, tilelli i yimeḥbas. Aql-aɣ nuɣal-d. Augustin, ǧǧiɣ-k d aneggaru, acku keččini, c'est ma yawḍen ɣer dinna, atan ahat tu es en plein préparatif, atan qqimen-d tura 6 wussan, neɣ, non, 8 wussan i d-iqqimen. I wakken ad naweḍ ɣer dinna, ahat yella win i d-theggaḍ, a wi yufan ad teḥkiḍ la logistique di Genève amek i tella. Bon, tanemmirt tikkelt nniḍen a Dda Racid, tanemmirt akk wid yettwalin TV5. Akka i d-nniɣ, nekkni d leɛnaya n teqbaylit, le MAK Suisse, d leɛnaya n teqbaylit, yal tikkelt ma d-tsawel teqbaylit, mi ɣer ḥwaǧen Leqbayel, ttafen-aɣ-d zdat-sen, ladɣa mačči d tikkelt tamezwarut, mačči, ur tettili ara d tikkelt taneggarut. Imi ɣ-d-sawlen yimeddukkal-nneɣ, ladɣa Muḥend Saɛid, ssneɣ s waṭas, aṭas n tɣawsiwin i nexdem akken i iɛeddan. Mi d-yenna s lferḥ d ameqqran, i s-d-nniɣ, wi, ɛni ihi, d ayen igerrzen, aql-i ar tama-inek, aql-aɣ ar tama-nwen, ayen i nezmer ad t-nexdem, ad t-nexdem. Akka, nekkni, mačči aṭas i nexdem, lxedma tameqqrant d nutni i tt-ixedmen, d nutni, imi qqaren i yeddan acḥal d ikilumitren, acḥal d wussan, usemmiḍ, yiṭij, mačči d yiwet, tajmilt-nsen d tameqqrant. Wakka d-rreɣ ɣef usteqsi, dagi di tmurt n Swis neɣ di Genève, mačči kan d le MAK Suisse, imi Nekkini di le MAK Suisse, acu nesɛa tidukla n Leqbayel n Suisse, l'AKS, Association des Kabyles de Suisse, akken tella diɣen l'ASEK, Association Europe Solidarité Kabyle, tigi d tidukliwin n Leqbayel i yellan dagi. Fkiɣ-asen, cawreɣ-ten ula d nutni, nniɣ-asen d acu tennam, ad sen-nheggi Rebbi i yergazen-agi, d tlawin-agi i d-yewwin abrid, amecwar, i wakken, amek i qqaren, ad sen-nini tanemmirt, d udem, i wakken ad sen-nini tanemmirt i wayen i txedmem, acku d leqdic igerrzen aṭas, d win ara tecfu teqbaylit, d tikli umezruy. Voilà, nnan-d ur xemmen ara akk, tikkelt tamezwarut kan, nnan-d aql-aɣ yid-k, aql-aɣ yid-wen. Voilà, nekkni, voilà, nefra-tt d akken ad d-yili ass n 27 deg waggur-agi yellan akka, le 27 septembre, nniɣ-as ad t-nexdem deg-s, i wakken ad sen-nini ansuf yis-wen, imi d-tleḥqem s tezmert-nwen, i akken diɣen ad d-nini diɣen ala i lbaṭel i d-iḍerrun di tmurt n Leqbayel, i wakken ad d-nefk afus i yimeḥbas-nneɣ, neɣ i wayen iḍerrun akka di tmurt n Leqbayel. Voilà, d ayagi i d-nhegga si tama-nneɣ, ad aɣ-d-afen ar tama-nsen, ayen i ilaqen ad d-yili, ad t-id-walim ass-nni kan. Tanemmirt Augustin, tanemmirt ɛni yakk tidukliwin i yellan di la Suisse ad d-yefkan afus n tallelt i wakken ad mlilen akked wigad-agi, imeddukal-agi i yelḥan di tikli-agi. Ad uɣaleɣ ɣur-sen yiwen yiwen, a wi yufan a Nassim, ad ɣ-d-tiniḍ, tura telḥam-d atan 17 n wussan i telḥam. Amek i tessuddsem iman-nwen? Yal ass yemgarad ɣef wayeḍ, ad tekkrem ṣṣbeḥ s leɛqel-nwen, ad teswem lqahwa, ad tebdum ad telḥum, mi i teɛyam ad tḥebsem, neɣ est-ce que tesɛam un programme fixe neɣ yettbeddil yal ass? Suivant le climat, suivant les circonstances. Exactement, suivant le climat, suivant, mais voilà, mais juste, va dire, yal ass, voilà, chaque ma d-nemmekti la cause ɣef ay nleḥḥu, ternu-d la détermination, ternu-d, yernu-d wafud, yernu-d, voilà, surtout, voilà, après, umbeɛd, est-ce que, voilà, le physique, après le physique, oui, c'est le asteɛfu, est-ce que, donc, voilà, nleḥḥu, mi i neɛya, neḥbes un quart d'heure, 20 minutes, on va reprendre le, akka, voilà, nfixe-d un certain de kilométrage par jour. Donc voilà, nleḥḥu, ma neɛya, voilà. Melmi neɛya neḥbes, melmi neɛya neḥbes. Umbeɛd, ça dépend, des fois, kagi, nettaweḍ ar umkan anda la ville objectif di ṭṭlam, des fois, nettaweḍ zik lḥal. Ça, voilà. Acu ak-d-iniɣ? Tanemmirt i ɛumwan i d-tenniḍ, kan ahat ad t-id-yernu Lunis, deg yiḍ, ɣef acḥal i tḥebbsem tikli? Mi d-iɣli kan yiḍ, neɣ trennum ad telḥum deg yiḍ, tikwal, ɛni, telha tilḥi deg yiḍ, ilha lhawa, wis ma tleḥḥum deg yiḍ, neɣ deg uzal kan i tleḥḥum, a Lunis? Lunas, suref-iyi. Donc, deg yiḍ ur nleḥḥu ara, parce que nezmir ur nleḥḥu deg yiḍ. Ara nleḥḥu ṣṣbeḥ, ara nxeddem démarrage-nneɣ 9 heures du matin jusqu'à 18 heures, à 17 heures. Ɛla ḥsab diɣen akin ad nleḥḥu igenni, est-ce que d lehwa, mačči d lehwa, ɛla ḥsab iḍarren-nneɣ neɛya, ur neɛyi wara. Donc, c'est ça, akin nettorganizi tikli. Nesɛa entre 30 alma d 35 kilomètres ara nleḥḥu par jour. Ɛla ḥsab tezmert-nneɣ, ɛla ḥsab la météo, beaucoup de choses. Et c'est nleḥḥu, tezmert n bnadem, deg wayen i yezmer ad ilḥu. C'est ça. Tanemmirt a Lunis, ad aseqsiɣ i Muḥemmed Saɛid, ad s-iniɣ, sur le plan nourriture neɣ učči, Muḥemmed Saɛid, donc, yella Aza Solidaire qui vous alimente. Wis ma yella lɣaci ma ken-ittmagaren, ad wen-ttaken akka xersum d aman, akka s umata. Ila, fkan, ḥku-yaɣ-d ɣef učči amek yettili. Bon, nekkni mi d-nruḥ, c'est-à-dire, nleḥḥu-d, mi d, la question, mi d-tenniḍ, avant, c'est-à-dire, nekkni nruḥ avec une manière spontanément. On laisse la spontanéité parce que c'est le très important dans le côté spontanément. Après, nenna-t-id toujours, neqqar-t-id, nettarra tajmilt i watmaten-nneɣ iqbayliyen, di kul taswiɛt n ddiq, nettaf-iten-id a tama-nneɣ, aṭas n watmaten-nneɣ, mačči d yiwen ad t-id-adreɣ, axaṭer ugadeɣ ad kmaṣiɣ ad d-adreɣ ismawen, ad ɣelṭeɣ, ad ttuɣ yiwen. Donc, aṭas Iqbayliyen i d-ibedden ar tama-nneɣ, ttawin-aɣ-d lmakla, ɛawnen-aɣ-d s tous les côtés. En même temps, même le côté dans l'Azarouj aussi, l'Azarouj aussi, iɛawen-aneɣ-d le côté, c'est-à-dire, anda le matériel, tikwal le sac de couchage, parce que mi d-rnun wid i d-irnun à la marche, neḥwaǧ les sacs de couchage, neḥwaǧ ayen, d isebbaḍen iḥeqqa, isebbaḍen axaṭer tikwal mi ilaq ad yili rrudi ɣef uḍar-ik bac ad telḥuḍ, nekkni tikwal, voilà, ɛawnen-aɣ-d aṭas watmaten-nneɣ. Voilà, après, nekkni tikli-nneɣ tettkemmil, même si Genève-agi ma tebɣa ad tebɛed, nekkni ad nkemmel, ma tebɣa ad taẓ akkin, nekkni neqqar toujours, xas ma tebɣa ad tebɛed, ad tebɛed, nekkni nessawaḍ-ak-d ar tawwurt. Obligé, c'est notre devoir. Tanemmirt, tanemmirt-ik a Muḥend Saɛid, tanemmirt-nwen i tlata yid-wen, d rebɛa yid-wen akka tura. Bac akken ur nettaẓay ara ɣef wigad i ɣ-d-yettwalin, ad yaweḍ yizen, atan ihi ad s-nekfu kan sin iseqsiyen imsuddsen, ad zwireɣ ahat si Augustin Imerzugen. Keččini, ma yella s 27 nessaram ad nawḍen, ahat akka i t-id-yenna Muḥend Saɛid, c'est pas sûr ad nawḍen, est-ce que vous avez programmé un plan B, akken i qqaren, aɣawas yab, ma s teqbaylit? Ḥaca tuḍin ad d-awḍen, ifadden ǧehden, akken i t-id-nnan, allaɣ-nsen yeǧhed, ad d-awḍen kan, ad d-awḍen akken d-bdan abrid ad t-id-ssawḍen. Ma ur d-wwiḍen, ad t-id-nawi, mačči d aɣbel. Ad ten-nqabel gar ubrid, wagi mačči d aɣbel. D acu, akka i d-nniɣ, ur nettxemmim ara neɣ ur nettaǧǧa ara allaɣ-nneɣ ad ixemmem ar tɣawsa-agi, acku nettaǧǧa kan ayen igerrzen deg uqerruy, neẓra belli ad d-leḥqen, u nekkni ad ten-nqabel s wudem igerrzen, neɣ Iqbayliyen i yettɣisin di tmurt n Swis ad ten-qablen akken iwata. Akka i d-nniɣ, ad d-yili unejmuɛ ass n 27, ma leḥqen-d waqbel ad ɣ-d-afen da, ma leḥqen-d après ad ɣ-d-afen da, ad ten-nraǧu nekkni. Tanemmirt-ik, Augustin. Ḥamid Ɣrab, imeslayen-ik ineggura, ma yella kra, tzemreḍ ad t-id-ternuḍ. Bac ad d-rnuɣ kan ɣef tagi ma ad awḍen neɣ ur ttawḍen ara, nexdem leḥsab-nneɣ a Dda Racid, ilaq ad teḥṣuḍ tamezwarut, ilaq mi d-bdan leqdic-agi ad awḍen, nexdem-itt pour le 20. Nwexxer-itt bac ad tili twata akken lḥal, u ad lḥun s ttawen-nsen, u ad d-awḍen di lweqt akken yelha. Après, ttuɣ yiwet lḥaǧa, a Dda Racid, suref-iyi, ttuɣ, j'ai pas excusé Azwaw At Qasi, président de la Ligue de Kabyle. Il était indisponible. Il était disponible pour y être. Même Malik, qui devait le remplacer, était disponible, mais c'est qu'il était pas disponible. Twaliḍ yewɛer lḥal amek ad d-nejmeɛ, selon les conditions n warrac-agi. Twaliḍ ass-nni mi tamezwarut, il fallait, par exemple, ma teqqareḍ iɛewwiqen i zemren ad d-afen, il fallait qu'il cherche un camping qui n'a pas été trouvé. Après la marche, c'est pas évident. Donc voilà, les conditions amek i llant, nettqabal-itent, tagi n le 27, akken uxrit i le 27, bac ad nefk littaɛ, u ad lḥun s ttawil-nsen, ma yella kra n leɛwiq ad ten-nqabel. Voilà, deg acu ad d-iniɣ, nekkini, Uqbel ad tkemmleḍ a Ḥamid, kan d deg wawal-ik, akken llan iɛewwiqen, mačči si tama-nwen kan, ula si tama-nneɣ, tagi tamezwarut, tlata wussan ar deffir, lliɣ wejdeɣ, nitni wejden ar le camping, azekka-nni, d nekk i ihelken, am akka iwet-iyi ubeḥri, tura atan nemlal-d, ma ulac, Azwaw, win i yellan ɣef uqerru n tuddsa, la Ligue Kabyle des Droits de l'Homme. Kemmel a Ḥamid awal-ik. Donc ad iniɣ, acu i yellan daɣen, oui, ma tettwaliḍ nekkini akked Augustin i d-iban, et cetera, mais seffir-nneɣ la toute une organisation qui se mobilise. Wagi, c'est important. D acu daɣen i yessefraḥen di l'action akka i d-nniɣ, aṭas, ad cekkreɣ aṭas, aṭas i wigad-nni i ileḥḥan, parce que bɣan, parce que il faut le dire a Dda Racid. Une telle marche-agi di l'histoire, il y a que deux qui ont existé, celle de Gandhi et celle d'un Américain qui a fait une marche pour le cancer. Mačči, waki, semḥ-iyi, ad hedreɣ a Ḥamid, c'est un Canadien, Terry Fox, atan, ad ak-iliɣ akka tura le boulevard, isem-is boulevard Terry Fox, effectivement, yuzzel pour le cancer, si ṭṭerf ama d ṭṭerf, yak le Canada. Kemmel awal-ik. Et voilà, et dɣa acu ad d-iniɣ, atan acu yessefraḥen l'objectif de cette action, et pourquoi on est concerné, parce qu'on est citoyen, et taggara ad ttḥaraben ɣef imeḥbas-nneɣ, ur tettu ara imeḥbas-nneɣ s lketṛa, les indépendantistes. Donc, c'est pour ça, teɛna-yaɣ temsalt, u nexdem acu i nezmer. Arrac-agi ruḥen seqsan win akka ad ten-iɛawnen, ḥala nekkni akka keččini aɣ-d-yernan afud, tanemmirt-ik, d-yernan afud, voilà, et cetera. Pourquoi aql-aneɣ daki? Kuni, nekkini heddreɣ f isem n wiyaḍ i iqedcen, i ixedmen am akteṛ-iw. Nekkini kan d tilifunat, la gestion, nitni ad leḥḥun, atmaten-iw akka am Augustin, seg uxeddim-is ur iǧǧa ara, wiyaḍ kif kif. Daɣen ad cekkreɣ aṭas, aṭas, i ukad-nni i d-yusan lḥan. Ad tuɣalen atan daki di l'équipe-agi, waki d iqerra i d-ibanen, mi seffir yella uchanteur azga i d-yusan, iǧǧan lecɣal-nsen, aṭas i yeǧǧan axeddim-nsen, ruḥen, lḥan akked-sen. Ttruḥun, mazal ad d-uɣalen à des étapes, après jusqu'à qu'on boucle définitivement l'intégration n lɣaci wiyaḍ, ama d ttiɛad, win i yebɣan la marche-agi, di leɛnayt-nwen, di leɛnayt-nwen, nemlilet di Genève, ad nṛeḥḥeb yes-sen. Tiki, aɛṭaken ṣṣeḥḥa ukad d-iɛawnen. Atan azekka yiwen ad iruḥ si Aix-en-Provence bac ad ḥasen-yawi acu i ilaqen. Yiwen ad iruḥ s ṭumubil ad ten-iẓur. Donc, il y a tout un monde qui a, et d acu i yessefraḥen aṭas, l'action akken ur asen-tini en direct, atan tlul-d daɣen tilḥi tayeḍ, akken taki yecban daki di Kanada. Ur ẓriɣ ma teslam yes, atan, voilà. Yella yiwen yezmer ad iruḥ ad yelḥu akked-sen, yelḥa di temdint-nni-nsen akked-sen, uma xeddmen l'étape. Di si tmurt, ayen yessefraḥen, ulac ur ɣ-d-isiwen ara si tmurt, ad ten-icekker, ad sen-ini tanemmirt-nwen, voilà. Donc, nekkni nefreḥ s warrac-agi, ur nezmir amek ad sen-nsemmi, mais en tous les cas kecmen di l'histoire. Taki, c'est une marche historique. Voilà. Kecmem. Akken ma tellam, tkecmem deg umezruy, amezruy ad yecfu fell-awen. Ad d-rnuɣ kan deg wawal-ik, mi d-nenna tanemmirt-ik i keččini, nekkini, war lemzeyya-nneɣ, am nekk, am wigad ixeddmen di TQ5, nekkni anda yella uqbayli ad t-nesseḥḍer, anda yella tigawt i yelhan, ad tt-nwali, ur nettmuqul ara d acu udem asertan i yellan seffir-s, mačči d aɣbel-nneɣ nekkni tura, aɣbel-nneɣ d iqbayliyen i yettufrin, d ulaqrar, yal aqbayli yettxemmim akkaki, ur ttmuqul ma d anwa qui est derrière une action, ma telha, ma la d-tawi lḥaǧa i tmurt n Yiqbayliyen, i Yiqbayliyen, ilaq ad nili yakk seffir-s, ad s-nefk tabɣest, s tama-w, i tikkelt nniḍen ad wen-fkeɣ tabɣest, am keččini, Lwennas Fettis, Amnay n At Ufella, Nassim Ibarki, Muḥemmed Saɛid Idri, imsuddsen, Augustin Imerzugen, Ḥamid Ɣerrab, yakk akken Azwaw, akken ma tellam, yakk ugad i yellan seffir tigawt-agi, tigad ad d-islalen tiyaḍ. Ad wen-d-iniɣ akken ma tellam, tanemmirt-nwen, akken ma tellam. Tanemmirt a Dda Racid. Tanemmirt i kečč a Dda Racid. Tanemmirt a gma. Tanemmirt. Ẓriɣ akka ma zemreɣ ad t-id-kfuɣ akkagi. Muqel, ad wen-ǧǧeɣ yakk s lemɣawla kan, ameslay kan aneggaru-nwen. Ma bɣam, ma yiwen bɣan ad d-yernu, ha? Aruḥ, Augustin. Voilà, d awal aneggaru, bɣiɣ akka ad t-id-iniɣ, neɣ tiɣri-inu ad truḥ akk i Yiqbayliyen d Teqbayliyin izedɣen dagi di tmurt n Fransa neɣ anda nniḍen, wid yesɛan afud, yesɛan wigi d-ilḥan akka, ad d-asen ass n 27 ar Genève, ar temdint n Genève, i wakken ad nqabel wigi i d-ilḥan amecwar annect-ilat, akken diɣen ara d-nini ala i lbaṭel i iḍerrun di tmurt n Leqbayel, i wakken diɣen ad d-nberreḥ i userreḥ n imeḥbas-nneɣ. Voilà, tanemmirt. Tanemmirt. Ma yella win ad d-yernu, Lunis, Nassim, Muḥemmed Saɛid, Amnay, tanemmirt, tanemmirt a Dda Racid, tanemmirt ɣef tinubga-agi. Tanemmirt akk i yergazen n lḥerma iqbayliyen akk i d-yerzan fell-aneɣ, ɛawnen-aɣ di tikli-agi, kul yiwen s yisem-is, mačči d yiwen ad d-nini isem-is. Ur tettuɣ ara akka Lazaruj diɣen akin, ad sen-nini tanemmirt-nwen aṭas, aṭas ɣef wafud i ɣ-d-fkan diɣen akin. Tilelli i les otages-nneɣ, axaṭer mačči d imeḥbas, ad t-id-alseɣ i tikkelt nniḍen, ameḥbus d win ixedmen kra, wigi ttwaḥebsen di lbaṭel. Tanemmirt-inek ɣef tinubga i tikkelt nniḍen. Tanemmirt. Nassim? Ad k-d-iniɣ a Dda Racid, tanemmirt-ik keččini, kečč ɣef tinubga-agi-inek. Tanemmirt s kra n win aɣ-d-ifkan afud, win i d-iruḥen, ama d mi d-iruḥen ar dagi, tanemmirt i Aẓaruj, tanemmirt i umussu n Lmak, i ɣ-iɛawnen daɣen f leqdic-agi. Tanemmirt s kra n win i d-ifkan afud i l'action-agi. Surtout, surtout, bɣiɣ juste ad d-iniɣ yiwen wawal très important. Ad iniɣ tanemmirt, parce que ula d nitni daɣen ɛawnen-iyi aṭas di l'action-agi-nni, ama Ouest France, le Télégramme, le Power et la radio RMN. Ad s-nini tanemmirt-nwen tameqqraḥat. Tella daɣen la nniḍen, le commissariat de police de Quimper et la gendarmerie de Châteauneuf-du-Faou et les services de renseignement de Quimper. I k-yennan, même fkan-iyi-d même numéro de téléphone-nsen, nnan-iyi-d ayen yellan, ma yella il y a quoi que ce soit sur la route, dans tout le territoire national, yenna-yi-d siwel-aɣ-id, aql-aɣ dagi yid-wen. Voilà. Tanemmirt a Nassim. Ad s-nini tanemmirt-nsen, parce que ula d nitni daɣen fkan-d afud d ameqqran daɣen, voilà. I nekkni ay leḥḥun akka, parce que voilà, c'est risqué quand même. Donc, ad s-nini daɣen tanemmirt-nwen tameqqraḥat. Akka i d-nusa ar taggara, nekkni d tiɣri-nneɣ, ruḥet qeccuc meccuc, ar 27, ar Genève, ad d-temlilem d yilɣuɣen, qu'est-ce que c'est, d ilɣuɣen, c'est des champions. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas, Lunas, Amnay, Nassim d Muḥemmed Saɛid, di sya ad nemlil, ad nuɣal war ccek ass n 27, neɣ ma iɛeddi kan tigawt-nni myewwḍen, ad nuɣal ɣur-wen i tikkelt nniḍen, sya din, sya d temliliyin nniḍen, d iskasiyen nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.